Ça ira bon, ça va. Joli poisson, hein. Voilà, il arrive. Un coup de cabot de fond maintenant. Cabot de fond. Cabot de fond? Ouais, cabot de fond, ouais. C'est joli, hein, gros, hein, comme ça. Je me dis, oh, il est énorme. J'essaie de travailler un peu, hein. On trouve ces ateliers-là, qu'on plaisir. Ah oui, c'est cabot de chez Cabots, hein. C'est ça, grosse idée. Il est encore plus gros, je m'en grave. Là, viens, gros, allez. Putain. Ça, c'est cabot, le cabot de fond, vraiment.